Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Siyanamkela babukeli kuSiveza Ukhono TV. Njengesiqhelo ke igama ndinguchumisa kaPhuthela. Ndihamba naye ke uSobantu kwakunye nendwendwe lethu uButhonado. Khazazise Buthonado. Alright, molweni bonke abantu ababukeleyo apha kuSiveza Ukhono TV. Ndingisiyaxola igama ndinguSobantu ke ifani. Inkosi. Molweni baphulaphuli, molweni babukeli othethayo nguThonado uzama wakantenteni nguGatyeni undondela umama lonkomo zibomvu. Ndithi ke yangena iThonado isunguvunga umalanga ehlobo ndiphume ezantsi ocentane wathi ngiqwansila lo bhuloshe phezulu kwesiphambuka mfana. Zalwa intombi zakamtiko mazale noJotela omakhaya kude ezantsi encangatele ngoplo mkwatyala kwaTafa legusha. Ndibulela kuSiveza Ukhono TV ngoba indibiza namhlanje bandizohlala nayo namhlanje. Right, andiyazi ndibone ngathi mhlawumbe inoba ezinto zithetha ziyabhalwa kana zibhalwa ndikena zabe ipractice kwacaba intoba ingathi yangehlula so mhlawumbe xa upha e-studio inoba mhlawumbe uyubhale okanye ithini into mhlawumbe before sive isengomeni okanye mhlawumbe iphaya like kwi-album okanye kwingoma zakho. Hayi into ozalwa nayo leyana xa ukhule uzazi ubungubani. Ndiyazazi isiduko sami ndingumnywabe amanywabe ngoGatyeni ondondela umama lonkomo zibomvu zikaGotse zikaMsalah umsenkana yonke lonto noyibiza xa uthanda so into esegazini into oyaziyo bubuwena so uba wazi imvelaphi yakho so xa uzibonga ubalisa izigaba zakho zobomi. Okay. Yena okhula kwakho. Okay. Yes. Yeah. So xa usithi ziziduko zakho zonke ezizibalayo uThonado umbalanga kweza ziduko so yena uThonado uvelaphi yena? uThonado si-stage names sam ligama endizibiza ngalo eqongeni. uThonado ke unezakhe izithakazelo ndithi yangena iThonado isivunguvungu umalanga ehlobo ndiphume ezantsi nje ndichaza apho ndisuka khona ke so ndenzela into yoba nomnye umuntu angandaziyo ayazi uba lo mntu nguThonado isivunguvungu umalanga ehlobo like indlela uqobisa omasikhandi bayaqobisa masibili iyatshinga phaa uba ungasondeli kwagwala kuwe so uThonado isivunguvungu umalanga ehlobo ndifuna uba igwala noba bekuthiwa belizawungena emnyango lijike lingangeni. Ikhona isithetho sinika yona into yoba uthi ndiyaqobisa but because uba uyakhumbula phaa emakhaya phambili phaya xa uthiwa uyaqobisa ungumntu obonakala into yoba bekuthiwa uzandoyisa mna ndinguSobani. Yes. But undiqobisele mna ndiphele sendikoyika. Yes, ubaleka ungalwanga. Indlela yokuqobisa leya wenza isivuthe into yoba igwala lizawubaleka lingalwanga. Okay, so izinto ezizoqobisa why ukhethe uThonado? uThonado it's because mna ndibelieve ekubeni manje aba ndingumasikhandi. Yeah. Apho ndifike khona akekho umasikhandi kumele angene emva kwam. Ndifika nje nditshayela kwanto mna uba kuthiwa ndingene le stage ozawungena emva kwam uzawungena engcancazela enetwetwe. So andingoThonado nje ndimThonado because ndikholelwa egameni lam and laa nto indinika amandla into yoba xa ndisiye stage indinika umfutho into yoba kungena uThonado ngoku. Uyayazi xa kufike iThonado kuza kwenzeka ntoni kuba ngafika iThonado kule lokishi kuza kwenzeka ntoni so ndibelieve into yoba apho ndifike khona ndifika nditshayela kwanto akho mntu nje ofika nyakaze emva koko. Alright. Okay, siyamazi uThonado mhlawumbi osuka kwiphondo laseMpuma Koloni kuCendana apha suka khona. Yes. Mhlawumbi kubantu ababukeleyo phaa ekhaya ngelixesha njalo kuSiveza Ukhono TV. Silapha ngosihlele kunye nawe. Mhlawumbi ungakusibalisela nje kancikane nje umnombo kaThonado from Eastern Cape ube lapha ke kwiphondo laseNtshona Koloni which is ke yaba iCape Town mhlawumbi ngamanye amaxesha. Silapha ngoku. Mhlawumbi uthini umnombo kaThonado? Uyomde kakhulu. Yeah. Isiginci ndisiqale ngo-99 ndidlala amakhwenkwe aye entabeni. Like laa nto uba xa amakhwenkwe soluka sidlala isiginci kuthiwa ngumasikhandi. Yeah. So ndiqale ngo-99 ke koko ke ndandisibambile. Okay. Ngo-2003 sanekhaseti esalikhupha sirekhodwa ngu-Arts and Culture indim nonongoma. Yeah. Sinegroup esasiyibiza ngeYizo Yizo. Okay. Sakhupha la khaseti ngo-2003. 2003 yes. Then sabuya ke ngo-2009. Yeah. Saphinda senze i-album ke ngoku yamawele kaMamtshawe. Yeah. Igroup yamawele kaMamtshawe i-album yethu yasithi songena ngawe.
La album yangenela ku-SAMA Awards ngo-2010. Ikhona ke le instrumental ngiyithandayo lethi songena ngawo. Songena ngawo. Ikhona le remix yayo instrumental phakathi selibuye izoba i-album yokuqala ke leyo ke ndiqala ke ngokungena e-studio ngoMasikhandi ngidlala isiginci ke kwesasa kwaZulu because ezasiginci sidlala phasi sase-KZN. So kwathi ke ngoba sekhambanini sibotshelwe inantsika pha i-contract the rules ekhambani. yes saqonda siyafuna ukuphuma kule nantsika senze i-album zethu ecaleni ndaphuma ke ngoEzithonado ngo-2011 ndenze i-album yokuqala yam ezisolo ethi Ndisamthanda. Nalo album ke ngoku ndawina ngayo kwi-SAMA Awards i-Best Newcomer album yam yokuqala ngomvulo nyaka ngela xesha 2012 yes so ke ever since then ke ngoku ndaqhubeka Ezithonado simane sikhupha izamalo kaMtshaya ngiphinde ngikhuphe Ezithonado so until now. Okay. Yes. All right. Yeah, ikhona nje enye into endifuna usongela kuyo intoba sayazi mos intoba uCentwana mos iyawuba ilento kuthiwa nguGcaleka ndifuna ukunyathela kule nto ithetha intoba ubudlala like ukudlala amakhwenkwe yonke la nto and then ke ngoku apho sikhoyo ngoku wathi ke ngoku intoba wanyathela intoba umculo okay sisiginci sakwaZulu ngoku ikhona lento inobuGcaleka phakathi. Right. Ndifuna intoba undivezele kancikana nje lento inobuGcaleka phakathi le kubonakala intoba uMzantsi Afrika ngokusegunqa kuyabonakala intoba mhlawumbe zange ivele mhlawumbe ngamandla phambili phaya before sibe kanti siyibona kuTornado. Yazi xa ungumuntu inkenqa yakho iyayiziveza ezixesha lihamba ezike ngonawo ukhula so iye yandifikelela laa nto eziba ndidlala ke esiginci sakwaZulu oba but yakhona into ethi hayi mani ndikhule ndingadlali le nto ndikhule ndisiginxiza isiginci kanje and siyazi kwaGcaleka thina besithi amakhwenkwe xa sisidlale kanje isiginci ndaqala ingoma eyayisithi ubhubhane asizakwazi ukuhamba ngenxa yalo bhubhane ndiyenzela ngoma ngo-2021 ngoJanuary ngela xesha le-corona but ke yona ayisuki phaa yona abisuka khona yona ayisuki phaa ingoma ndiyidlale ngela hlobo lethu sikhule sidlala ngalo ndiyidlala ke ngoku ndirelata nesimo besenzeka ngela xesha yes ndayidlala ke so basically imotive ekwenze ba ukhophela ngoma ubhubhane it was just into eyenzeka ngoku yes into ibiyenzeka ngela xesha ndaqomba mandirilise le ngoma and ndibelieve intoba izebe kanti ndiyayifila ngeli hlobo ndiyifila ngalo mandenze la hlobo ndikhule ndidlala isiginci ngalo ndingayenzi ngeli hlobo ndilifunde ekuhambeni kwexesha. Okay, so wenze into oyaziyo into yakho exactly into endirelatayo nayo because ndiyarelata with ezangoma ndikhule ndizidlala esigincini ngola hlobo. Okay, and into okhule uyenza exactly into ndiqale pha kahle right no ndifuna into basisondele lo mcimbi ke ngoku othi intoba njengoba usuka kuCentane obvious xa uthetha ngamakhwenkwe sithetha ngolo dibe nomlo phakathi nentonga phakathi yes ubuphi ke la xesha wena ke la xesha amakhwenkwe obvious mhlawumbi ke uthanda isiginci sakho and then at the same time uphinde futhi kwakhona intoba uyinkwenkwe yasezilalini iyakuCentane edlala isiginci ubudlalela abakhuluwa ndifuna usonde lapha ke ngoku mhlawumbi ubusoyiswa mfana kwathi bungoyiswa ngamadoda hayi mna bendidlala abakhulu bam bezikhona nentanga zam bendiyijongo kabanye inokusikelwa kodwa yazi because kuba uyayazi bandiqale udlala isiginci in fact ndiqale ngephondo right ndiqale uba Masikhandi ngoMasikhandi wephondo elivuto layo inqule elaphondo lenqu yandibona qale pha before ndize apha uthena ushilo hayi khawuyeke zininzi izinto so before ndize apha ndiqale apha right from pha ke ngoku ndaze esigincini 99 bandirecognize abantu kwiilali zonke zaCentane iKhantolo noNtshinga kuJinqi akho ndawo bengaziwa kuyo ngesiginci yabo ndidlala ubhuti abadala uyazi banami ndandikwazi ngela xesha but ke zange sabonana ngela xesha ngumntana bulusana wena so ndifuna ukuthi yinto endikhule ndiyenza leyana ubukhwenkwe okanye apho ndisuke khona akho nto ngayaziyo inzolusa inkomo besithiyela intaka sidubula intaka sisithini sisenyelana pha kuba nodubula omnye ubani wadubula intaka ezininzi iloo nto sihlaselana kumnandi so yonke impilo yabuGcaleka yasezilalini emaXhoseni ndiyayazi
ukulwinduku akho ndoda noma phambi kwam. I don't care noba ingakanani. That is why ke ndinenkani nalapha emculweni. I don't care noba kuthiwa lixhego elidala, uba kuthiwa sisemculweni ndiyalisusa phambi kwam. I don't care. So samcela bungandoyisa mna ngoxa sinothiwa sibeka into ngapha. Ndingakususa phambi kwam. Umrholo wam phaya. Ndingakususa phambi kwam. Okay, so now ukhulele pha ezilalini. Yes. So now xa usuka ezilalini usiza apha eKapa like following umculo. Yes. Obviously zizoba khona challenges. Definitely. AwungowaseKapa ngowasezilalini you not Tuesday and abakwazi. Yes. So how did you overcome ezo challenges? Yo, ufika kwami kapha eCape Town zaqala ndiyibalisa. Ndifika ndilikhwala ngo2006. Bendilikhwala ufika kwami ndifikele esikolweni eUWC. Ndifikele ecampusini. Ndafika ndikhwela uDMJ ekseni. Yeah. Awundibeka ngo3. Xa ndisithi nangamanye amakrwala. Azafuna ukwazi ke amakrwala into zobukrwala. Qha ke ndayisota indaba yawo ndahamba ndawongena erumini apho ndandifikele khona. So ndinesiginci sam ke mna ke noba ndihamba phi ndihamba nesiginci sam. Isiginci sam koko sasikhona ecampusini njengoba ndifikele ecampusini esikolweni ndihlale res koko ndinesiginci sam. Noba kuthiwa ndiyelokishini ndiphethe isiginci sam. So apha eCape Town singabheja akekho uMasikhanda ofounde uMasikhanda eCape Town ngaphandle kwam. Angeza namhlanje uthi ukhona vele apha kule podcast ndiyamchallenge. NdiNguMasikhanda wokuqala into bakwaziyo uMasikhanda ibigospel bakuthiwa kuperformwe erenkini kwazi bayigospel zezinye genres neziphi until kwavela uTornado. Safika isivunguvungu. Until kwavela uTornado apha eCape Town. So uMasikhanda apha eCape Town uze ngoTornado. Angavela omnye umuntu. Bavela ke obhuti uNkosi Magunyane, bavela nabanye ndingamlibala ke ngolobhuti, ndizamlibala nje kodwa ndizamkhumbula. Saba baninzi ke naye lihamba ixesha ke ngoku no True Love nabanye savela ke ngoba baninzi. Okay. But umuntu oqala ukuba kwazi uMasikhanda eCape Town erenkini ndim nguTornado. So zavela omnye. Alright. So now unguTornado nje ungoqala ufika apha so obvious useKapa apha so Yes, abantu abaninzi yeah. bamlandela uMasikhanda Yeah. uyafika nawo. Yeah. So now uyifumene njani attention yabantu apha eKapa? Kange kube lula but kuba ingoma zami ayizongoma zidip Masikhanda zingoma ezi easy nakomnye umuntu Easy to understand now, yes like easy zikhechi ndingena ngala ngoba ndisamthanda ndibaniseleni ithemba lami nomalizi nomalizi kwenze nja so abantu abaninzi bandazi Ndine moment ke so abantu abaninzi ke ngoku baqala bawurecognize uMasikhanda ndangena nezinye ingoma wona ingona nje yayisekusithi ngala xesha yayisekusithi bendihamba komanyanga taxi rank komalanga komakhayiliche site C akho ndawo bendingayihambi kwezi rank zonke bendisaziyo into ba bakuthiwa fika uTornado kugcwala ukuthi pama bekuvele kuthule nje umsindi so uMasikhanda introduce ngalahlobo eCape Town. Alright. No ndifuna usondela kule nto ithi ke ngoku into ba njengoba siyazi okay like ngohlobo utsho ngalo andazi ke mhlawumbi kuba fowethu abacula umculo kaMasikhanda ingakumba balapha eCape Town into ba mhlawumbi inoba bona sentsho for wena nje bunguTornado into ba mhlawumbi bakurecognize ngokwaneleyo inhliziyo yakhe yanelana into ba okay ndiyayazi into ba uMasikhanda ungavulanga kakhulu ngela xesha but ndafika mna eCape Town ngo2006 ubheka phambili phaya ndawuveza mhlawumbi bayakurecognize Mna abafowethu babalekile ukuthi babandirecognize bandirecognize abanye babo Okay. kodwa abantu ababaleke nangakumbi kum ngabalandeli Okay. because sonke sami sixhomekeke pha Okay. uze kuthenga umculo wami uze ku-attend event zami kuxhomekeke kubalandeli abalandeli ke bandirecognize iCape Town iBata Village yonke okay yabo so nje anaxhala Kanti nje I want understand eligama leBata Village. eBata Village ngabalandeli bakho okanye iBata Village ngabantu abathanda umculo kaTornado kube khona ne-fan base kaTornado ezibiza ngeBata Village so wonke umuntu othanda umculo kaTornado nolandela uTornado yiBata Village. okay yeah coincidentally mhlawumbi ndingathi mhlawumbi noba ke into ayicoincident kutsho mos ngesingesi nami ngokucendana nawe ngokucendana njengoba wayikwekwe ngala xesha udlala esisigingqo osidlala inoba mhlawumbi wanyuselwa kuze ikwekwe endalo okanye because ngalo mhlawumbi obviously lo xa udlalela amakhonko amadala esigingqi ngexesha noba mhlawumbi awumhlanga phezulu mhlawumbi unyuselwe ngoba kuthi lentwana sidlala kamnandi isigingqi hayi bendingeyo la kwekwe yenzelelelwayo mna thina
andifuna ukuthethela. Yabo thina pha ukuthi besiqondana thina before ukuthi uyenyusa from ekubeni ijongo uye ebukhweni obudala besiqale sapha siyoqondana ngenduku babunganyuki nje ngenyawo ukuthi hayi ngoku hayi sikubona ngathi unentshebo umdala iba ikwekwe ndala iba ijongo iba into kodwa ngela xesha bakhona abantu abenzelelwa into oba umuntu makabe not Phabuthi because nami ndiyakhumbula ngenye ndisuka apha eCape Town kwathi hey ndiyoqonda nje mara ndifuna undiqonda ndifika andisayicanga into edibene nesigingci emkhuluwa andifuna ukuthi mhlawumbi sibuyela umva ikhona lento ethi uthando phambili yenye mhlawumbi zengoma okanye mhlawumbi sikhathi mhlawumbi kwi-album zakho esinokwazi uba silibale wayilontsha nayo iyaduma ungathetha ngayo uthando phambili uthando phambili i-album endiyikhuphe ngo-2016 yes i-album leya ndenza nevideo yayo ndayishutela i-Lookout Hill yes kwakuphele ukhona ne-graphics so i-album leya inengoma ezininzi ezinomyalezo so iBata Village i-about uthando so yona nto siyipreachayo leyo ngu-love peace and harmony azikhalas ayizokhalazi nje yabo so thina ziyathetha makasithethe ngezikhalas ngubblue lona sibe no-red sibe no-white love peace and harmony zi-3 colors zaseBata Village so uthando ingazazi i-colors zasebrazil France. That's why flag yase-France so siyiqhama phambili inezi-colors so i-attention akwayifumana i-attention sokolacala lingapha yakuthi hey sinalo mbhemi abasingamaziyo manapha ukubona uba iflag yethu iphakamisela phezulu eMzantsi Afrika i-attention internationally ndiyayifumana like ndisoloko abantu benike attention eMzantsi Afrika everywhere uTornado noba ungayaphi apha eMzantsi ukuthi Tornado noba uye internationally noba uye Africa nje yonke Tornado yaziwa yes okay so since usaziwa nje i-Africa yonke or internationally leli philizo oqonda wakhe waya kulo eli they recognized you awubona umsebenzi wakho andikayi ngokomsebenzi womculo internationally but ndikhe ndawela ndiyeke as i-professional ndi-social worker by profession so ndikhe ndawela ndaye e-UK ndahlala phaa into ephaa ingangonyaka e-UK ngokomsebenzi definitely ke ndi-explora into ezidibene nomculo ndizama ukuconnecta nentoba ukwenza intoba xa kuthiwa kwenzeka enye ithuba ndiyakwazi ukufikelela phesheya ngomculo wam ndizama ukuconnecta ke nee-agent ezikwela cala so xa ufika phaa e-UK like you did show them umculo wakho but this is what I do apho ndihamba khona ndihamba nesiginci sam bayayazi emsebenzini wam apho bendisebenza khona bayayazi uTornado uyacula bayandifollowisha kwi-social media ko-YouTube akho nto bangayaziyo so everywhere apho ndihamba khona I preach music because iyona nto ndiyiphilayo the most ukodlula i-profession le because i-profession yona ikhona but yona nto ndikhule nayo ndizalwe nayo ngumculo right okay now Tornado uthi okay you went to UK for your profession which is a social worker now you have a 9-to-5 job and then also umculo now how do you balance umculo into endiyiphilayo like every day andinaxesha litheni ebusuku noba ungandivusa ngo-12 o'clock ndibambe isiginci sam ndiyasihlala ke-weekends ndinethuba enough lohamba ndiyoperforma because umsebenzi wam uthi Monday to Friday so nange-holiday ndine-holiday ndiyakwazi uthatha ixesha mhlawumbi ngoDisemba ndiyazazi uba kufuneka ndiyazi uba uDisemba ubhizi for ii-bookings so ndiyaba ndizawuthatha i-leave yam ndiyazi uba so that ndizokwazi uaccommodate ke ezanantsika eza-bookings so akho nto ndiphazamisayo emsebenzini wam nasemculweni mna ndifuna usondwa kule nto ethi like kulo mbuzo ubuzayo apha kuyitata into yoba obvious nango-2 ekuseni mna ngincokola emotionally ukhona online ulala nini lo mntu awulali i-artist ilala njani i-artist awukwazi ulala i-artist funeka usoloko ucinga izinto like mna bayayazi abantu wena mos yena ngalungu uphangele night uphangele night because akalali ndingatsho ndithi ke uyandiphila khona lapha mina ulala ukhona ulala njani ungekalifezekisa iphupha lakho how do you sleep guys come on like how dare ulala njani like unamaphupha
unezinto ozicingayo ezingakulalisiyo like andilali because awakafezekiseki amaphupha wami mhlawumbi ndawulala ubuthongo obuhlayo mhla kwathiwa yonke le nto ndiyifunayo ingolu hlobo iyenzeka mhlawumbi ke ndawulala but for now andikwazi ulala andikathandi. Okay, obvious uthe ngose beke wabheke UK wabheke UK obvious wabuya mhlawumbi before ubheke UK ikhona into beke wayithetha wathi sawudlala ehlathini awunqoma bakhona abantu le ngoma bakhona abantu abayinambithayo le ngoma yeah so ndifuna usondela kulo nto mna sawudlala ehlathini ngicela uzunilinde obvious nonkosikazi ngosandithi nabantwana futhi ingoma zami zineziprofeto ngandlela nethile ongenayo iqonda ke xa ndicula ingoma uzawuyiva wena ngoku uyi-enjoye umamele nje ingoma but ixesha liyambona hayi mama nazi le Tornado wayithetha ngayo uyayimeditate la ngoma ndiyirelease ngo-2022 okay lithi ehlathini 2023 ndahamba ndaye UK ngoMay kanhlala ithuba lide ndabuya ngoDecember because ndibona isimo sapha this is not me ayindimlo angakwazi ukuphila apha so ndabe ndikhube ingoma ethi ndiyahamba mayidali yohlala ehlathini okomzuzwana obvious umfazini wami okay azolinde ndiyabuya ndahamba ndahlala ezanyanganyana nda-explora ndabona imeko yapha aba no this is not me andinawukwazi ukuphila apha mandibuyele back ekhaya. Yes. So now would you advise ke umuntu oculayo neba makabe ne 9 to 5 job nayo? Definitely umculo awunamali umculo guys unayo imali xa sekuthiwa well connected uphumelele ubhukwa every week okanye every day man ubhukwa every day okanye kodwa well connected yakukhala ngawuthi well connected well connected ngexesha bezimali no uba connected uba bonus balance ithini balance mamela ukuba well connected kukuba wazana nabantu emculweni uyanyanzeleka uconnecte nabantu so that zikhona iminyango engekho lulu ungena kuyo xa ungazi umuntu pha so that's being connected. It doesn't mean unemali. Okay. Yabo. For me ukuba ndidlalwe e-radio station ethile mhlawumbe kufuneka bekanti umuntu othile endimaziyo pha. For me ukuze ndiqashwe kwi-event ezithile kufuneka bekanti umuntu othile endimaziyo pha. Then that doesn't mean ba ndinemali. So umculo awunamali guys, awunamali. Umculo awunamali kufuneka bekanti uconnecta nabantu kwi-industry nje at large. Yeah. Obviously Chomi le mithetha into ba uthi unemali andiyazi uthenga uba ungathi akafuna ukusivezela ngeke ayikho imali ndiyatsho imali ayikho emculweni utshilo ba umculo unamali kangathethe ngaye athi imali ibifoni yakhe ikhona yami somewhere here yeah can you ifoni yakhe bafowethu izakwenza yeah at the same time ngela xesha ikhona into ayithethwa ngoTornado ndoba well connected yasuka abantu because singabantu be social media obvious asikwazi ubaleka masilanto no banithetha ngawuba well connected ngombe hey banokuplug nami ndiyabona nami ndiyabukela kaloku kwi social media ukuba well connected kukwazana nabantu right mna ndazana nabantu because ndindim okay mna noba ungayo TVini uzafika khona umuntu owazana noTornado noba ungayo radioini khona umuntu owazana noTornado yemaphepheni khona umuntu owazana noTornado uya everywhere uzafika umuntu osazana noTornado so abantu xa bebona izinto zakho ziprogressa abagainst wena kuzawuthiwa oh asuka is because wazana nobani of which ke ayonto wrong le kwazana nobani as long as beqhubela ukhono lakho phambili okanye beyibona lento yenzayo into encedisanayo nawe okanye beyibona into enhle bayikhuthaze not kuba bepha but because okay yeah no andiyazi ke because ebeke watsho mose uTornado intoba i-award winner ngenjalo nje award winners sisho ngosingeza le award ayikwayi so xa ndithi award winner ingathi ndiyakulimit intoba une-award eyi-1 une-award eziliqela mhlawumbi ke ezinye zazo zivele mhlawumbi phantsi kwamawele kaMamtshawe right ngoku andiyazi ke noba okay ngoku nguTornado yeah uthini umbuzo wakho kaloku mamela kaloku ngoku bazingaphi awards zami obvious kaloku zibuluqelane awards zakho mhlawumbi onazo njengoba unguTornado ngoyikhona award yakhe yavela phansi kwakho nje kuba unguTornado mhlawumbi ke singathi mhlawumbi phansi kwa-umbrella ye-Butter Village koko ndandinguTornado mosimna right
kwase ndikumawele bendinguTornado. Okay. So ndinazo i-awards zam ndikumawele ndinguTornado okumawele. Ndinayo i-award ke ngoku ngosendizimele ndingekho kumawele. Alright. Ndisengulo Tornado. Okay. Yeah. So now xa uthetha ngamawele kaMamtshawe, amawele kaMamtshawe, is it a group okanye ningamawele? Amawele kaMamtshawe ndizawuthi yi-band. Okay. Amawele kaMtshawe ibinguTornado noNongoma. Yabo saformisha i-band ngo-2029. Ile ndithi album yethu yethi sonke. Ufumana la nto 2009. Oh, so ahead. Kunjani ba? Iminyaka leyo. Fikile ku-views. Dala kaloku. Ngo-2009 besine band saformisha i-band. Yes. So yi-2 Yeah. engamawele kaMtshawe because ngelaa xesha besikhula sidlala isiginci besibizwa ngamawele because besidlala isiginci sidlala amakhwenkwe sisikhalise so yi-2 into engazange yafana yenzeka. Phakuthi bamakhwenga ayoluka sidlala isiginci yi-2 kwinqwelo yamakhwenga olukayo. Right. So kusibizwa ngoba singamawele. So sadesign into ba man ngo-2009 masizibize ngamawele kaMamtshawe because sasiqale sathi ngamawele amahle. Sabeke options apha hayi man yebeza aba right into yabona bayisibaki no sathi no I think izawusebenza le yamawele kaMamtshawe. So sa end apha ke sivumelana kwigama elithi singamawele kaMamtshawe. Okay. kuba ugogo wenu enguMamtshawe. Yes. Oh yeah. Nazibona nini ba nowazikhiphi Hayi fundi. asibahlanga ncane asikwazi bawamole wamahle masibe ngoba amawele So as amawele kaMamtshawe abenizifumana i-awards. Zikhona i-awards zamawele kaMamtshawe. Zikhona i-awards zikaTornado. Zibe khona ezikaNongoma. Ngela xesha sisebenza sonke. Yes. Because besebenza mose bekwazi uNongoma ukhuphe isolo zakhe nami ndikhuphe zami then sikhuphe as a group. So sinazo i-awards ke ngokuhlukana kwe-albums. Okay. Yeah. So now a year ago there was a video that was circulating ibiku Zaga Films. Oh, yeah. Which was you uthetha ngamawele kaMamtshawe and that anisasebenzi nobayi-2 and everything. What's your take on that? Like, yeah, I think we parted ways ngo-2021. Right. Q2 ke izinto zefamily ezingenanto kwenza namculo. okay. So sayilapha ke sisplita umuntu esebenzela ngokuhlukana kwethu. But ke umfowethu waqhubeka ke na esabambe brand yamawele noNongoma ndaqhubeka ke eziTornado founder iBada Village ke ngoku. Okay, so since it was a dual thing like ibeni bayi-2. Yes. Amawele kaMamtshawe. So now how did you like come up to a decision about amawele mawathathwe ngomnye and then I take this? No, ndim waphumayo mosipha. Mophumleyo ndaphuma ndayozimela and ndaphuma kwami no ndiphuma mna as isiqo. Ndishiya abalandeli, ndishiya everything, ndishiya manager, ndishiya yonke into ndiyaphuma ndiyoqala from scratch. So bandilandela abandilandelayo ke balandela uTornado, balandela iBada Village baphuma xa ndiphuma. Yeah. But uphuma kwami mna bendithe ndiphuma mna as individual. Ndiyoqala everything from scratch. Okay, Nado ndifuna usondela enkosi futhi ngalombuzo ubuzileyo. Ngoba ndifuna usondela kule nto ithetha into ba obvious nguTornado yaba ibrand at the same time uthi ke ngoku wena ushiye amawele kaMamtshawe and then ke ngoku ne manager. So la manager i1 manager amawele kaMamtshawe ithini into ngelixesha njengoba masemhlawumbi ke njengoba unantsika umzala wakho esheke yedwa ngoku mhlawumbi phaka kula band amawele kaMamtshawe. Hayi uJola umfo kaNqaphi uhala hoyi bijalo wala wendijalo yini. Okay, yeah. Uthe xa ndisithi mina kuye Jola ndiyaphuma egroupini and ndifuna ukuphuma ndedwa ndinishiye nonke apho. Wathi madoda nina abanengxaki nangxaki nani mna. If nisandidinga emculweni ndikhona kunobabili andizukhetha umuntu. Watsho ukuthi sobabili. Okay, ngo-2021 ngolo xesha. Yes, ngo-2021. Wahlukana kwethu. Okay. So kodwa ke uJola wayeme apho. Uba esame apho namhlanje. Usame kwelithi indoda endidingayo ndikhona mna as manager wenu. Iyamsebenza ke mfuna ndisamsebenzisa ke mna kanqinisekanga ke uba umfowethu naye uzamsebenza andiyazi. Right. Yaziwa ngabo bobabili. But uJola isiphetho nesigqibo wathi guys nini abanengxaki anangxaki nani xa ninobabili. Xa nindinga ndikhona mna ezinqaphi. So mna ke ndisamsebenza ngelahlobo ndimsebenza ngalo kumawele
andiyazi ke uba umfowethu wenza ntani. Okay, now since iamawele ne ibiyinto edual again. Yes. So now here's event ikhona event and then nobayithuni phakla event. Now stage kuthiwa amawele ngeke ngifuna ibuza ya ingoma yamawele kaMamchawa ngubani stage? Definitely ngilowusheke kumawele kaMamchawa. yes Bakuthiwa bhuku amawele kaMamchawa ndiyangendawo kaloku mna I'm no longer a part of amawele kaMamchawa. okay Yeah. Even if ndiyafonelwa mna kuthiwa bhuku amawele kaMamchawa ndinikeza le number kaNongoma because I'm no longer part of obviously because number kaNongoma usenayo yes ndiyazi ngenhloko ayikho efonini yami ndiyayazi ngenhloko yeah but yayazi ngenhloko yeah. Alright, so mhlawumbe ngifuna kulombuzo ubuza into ba so xa lidibene kwi-events masithi le nto ithetha into ba okay kubhukushwe amawele kaMamchawa obviously amawele kaMamchawa awusekho wena siyophathi nguNongoma kuphela so mhlawumbe xa nifika kwi-event nonke uTornado weBada Village ukhona uNongoma wamawele kaMamchawa nawo ukhona so bafowethu okwakudibana phaa kulaa event ithina nto yenu kanti niyancokola phaa dibane mfowethu ugqithwe hayi kaloku xa siye kwi-event ndiyele le nto ndiyosebenza phaa nayo uyosebenza phaa ndifika ndisebenze ndihambe ndithi kaloku umzekelo mhlawumbi masithi ke okay nilapha nonke nayo ubafo ukhona umzala wakho akazanga kum obviously akazanga kuko ndithi kaloku mawuthiwe mhlawumbi okay mawuthiwe bagqithana ke okay niyagqithana ke obviously ucwaka njengaye manje njengaye wonke umuntu endibana naye phaa usestranger Kaloku now ne sizakuthi ne we are asking you about i-relationship yenu yes ayikho akho mawele kaMamchawa ngoku akho stage but i-relationship Akho yenu relationship. ngaphandle komculo ayikho relationship there is no relationship so uzama umntwana ntoba akuncokola mos abantu konke at all there is no relationship so uba ngabe badibana nobafo umuntu akuyixingile noba ngangena apha ngoku sithethayo twins are not twinning anymore at all le nto andiyihananisi noyihananisi ndaze ndiyongena engcwabeni so now future wise neke ngoku yeah like it might happen bamhlawumbi in future nifuna usebenza nobabili like would it happen masingayiqali noyiqala sozenzeke akunawukhipha usozenzeke andifuni noba siyithethe noyithetha leyo okay now so I'm just being honest guys I'm just being honest like thethe inyani mosimakuba kulini yeah ikhona into endake ndayiva ke Chomi apha kwenye radio station kuthethwa ngamawele kaMamchawa wakhona umphulaphula obuzayo kule radio station mamele ngela xesha wesithi into ba uTornado ndabe ndo bafowethu mna kwi-understanding yami ndinayo into ba Tornado kwakunye namawele kaMamchawa baphatha ways which is abasadibana yeah okay but ke lamsasazi waye ula radio ngela xesha wazama understand sabaphulaphula babafowethu ababhima basadibana but ke ukhona umbhimo oyi1 owashiyeka nebrand yeah so nawe uyakwazi ngosuyicacisa lanto ndicacisa mhlawumbe kwi-event organizers mhlawumbe ngexesha ndicacisa kwi-interviews zam zonke into yoba i-band okanye igroup yashiyeka kuNongoma if kuthiwa mawele kaMamchawa there is no Tornado there if kuthiwa uzawubona amawele kaMamchawa iperforma so expect uTornado akekho akazibani Nado masondele kulo mcimbi ndoba ubukhe wakhona phaa kwi-Mother of All Maskandi Festival abantu bevotelwa phaa yebo nawe ukhona kula luhla bezikhala. in fact kwavotelwa abantu sabiqiqi sabona uTornado phaa nangulo mbhimi Ndangunumber obvious ke ungwase Cape Town Ndangunumber abantu base Cape Town six, besemva yes. kwakho bekulandela njengaqhuba labantu yes Bhudu wabana ukuphuma wabana ungena kweza number 2 number 3 number 3 yeah hayi uthe uqala la competition yeah ivulwa nje ndabe sekunumber 6 right then ke ndasondela ndamane ndisondela ndafika kunumber 3 ndafika kunumber 3 ndema for about 3 weeks if ngikhumbula kunumber 3 yeah top 30 leya kanene yekade bani announcewa be announced on a weekendly basis yes yeah so ndangu number 3 for about 3 weeks ngahlala pha okay ndithenda ubona chi unumber 2 no number 1 bayemka yeah ndafazi uba ndiseko 20,000 votes mna bona bangapha ko-100 and nto baleqo 200,000 ndizama ubuza into yoba mhlawumbi yengawutyhafisi lanto kaloku that's why ndiye ndathi ke ngoku mna kubalandeli bam kwiveki yokugqibela I think kwakushiyeke 3 days ndisame kulaa number 3 ndathi guys ndiyabona number 2 kude kakhulu kum no-number 1 masiyeke nivote yaye kuvota iBada Village yathula yahlala nango sithe siya ke ku-announcwa inatsika i-votes i-results
sabe sesiku number 4 ke ngoku because bese singasavoti at all. Okay. So si right because akho difference unumber 1 i-prices bese ku number 1 no number 2. Yes. From number 3 kuya mamember Yeah. from number 3 kuya ku number 30. Okay. Siyalingana. Isilingana ngayo yonke into. Ayikho enye into additional oyifumanayo. Akho special. Unumber 1 ulinga is as good as number 30. Oh. Okay. Number 3 is as good as number 30. Okay. Benifuna ukubuza kwakutheni wena ukuze uthi Bada Village stop voting guys? It's because ngalo benibona number 2 no number 1 bakude so ndafumana andina backup enondincedisa obantu odlula kubo Yebo le cages uyakuthatha ukusapha ke ngoku. Ana bendi right mina koko ndihamba mina consistently ndihamba ngoku pace yami akho gauge 10 ndivotela abalandeli bami. Okay. Yeah. Okay, now phana kula competition ne kwakukho amawele kaMamtshawe ne and uTornado ne. So awucinga uba nani dibene nenza into eyi-1 ubuzaba kude benizawuthi nawe icinga into enjalo. Okay, wena ucinga mhlawumbe noba yena oba ngunumber 1 lo mhlawumbe bethwa dityaniswa ezavoti zonke eziya. Because badibene ngoku ngespirit esiyi-1. Even no-number 1 mhlawumbe benomenza nje. Mhlawumbe basuza ugatsheni phaya. Uyabona? Kuhlala ugatsheni kuhlaleke. So what's your take on that? No into endinoyitsho sineminyaka singamawele kaMamtshawe like akho nto ingako in terms of i-awards. Besidibene ngolahlobo nelichoyo. But akho nto ingako ngothi si-achievile in terms of into edibene awards. So kule case it's because kwi competition between amawele noTornado. Right. So bekusiliwa ke ngoku uqondene noTornado okanye mna ndiqondene namawele kaMamtshawe. That is why ke ngoku ivotes bezibooster ngolahlobo. But if bekuthiwa sisebenza sonke because as committee namntu so bese akho votes bezabaninzi bese saba so bengekho into mhlawumbe singazasingena nongena nakula competition for that match. So basically bengekho into izawubhinga yazi. No bengazibakho into itsala mdla abantwini. Okay, so now uzimele as uTornado. So now umcebisa ntoni ngoku umuntu ocinga uba kwi group or into edual ukwenza into nomuntu udibanisa? Mna nje it's my personal view when it's opinion. Hayi group bafethu asisebenzi. Hayi asisebenzi manje. Ayitsho litsoli ndim ndiyatsho. Ndimotsho azikhiphe. Okay. Problem into baba ndingatsho egroupini kufike kube kwi competition. Oyi-1 ukhe wabona bakuthanda ubani othile uqala benomona. Uqala ingxaki ngoyilapho. Okay. Shuthi sisebenza soyithuno sobantu ndibona kumane nconyiso abantu. Ndizaqala ke ngoku mna ndidevelop umona ngaphakathi ba mna ndinconywa kunconya lo noba ndizutsho na ngomlomo kulapho ke ngingxaki qala khona. Okay. Nazo ingxaki competition kwi group iyayiqhekeza i-group. And unfortunately ke idaliwe laa nto le abantu bayakhompyutha noba batsho na ngomlomo iyazenzekela i-competition by nature. Okay. Akho mnandi komnye umntu xa kunconye omnye umntu kuthiwa ubani every time solo kuyingibani uba kuthethwa igroup ethile ivela igama labana okoko azofila kamandi lo. Right. Okay. So ke ngoku mhlawumbe kubantu abasene accurate okanye ke laa nto uqhokwana abasavanayo nangoku ungathini kubo ubacebisa nje kancikane nje? As long as sabasebenzela mabaqhubeke. Okay. Yeah. Okay, so now kukho umntana ke usezilalini ayingomntana esuch but ukwi-early 20s mhlawumbe unephupha loba ngumculo Maskandi naye angenza njani angaqala ngaphi yena? Hey mna ndiyakhuthaza uba ikhona indlela uba esikolweni afunda agqibe aphangele because umculo ngoku awenza imali. Umculo awenza imali awuyenza ngelaa xesha and umculo udinga into ube nemali wena ukhuphe epokothweni kuwe yonke into iphuma kuwe epokothweni makaphangele so that azibhekaphe ngomsebenzi wakhe emculweni. Okay. Yeah, ikhona enye into apha ezinsukwini ben-interview nje kuba ndisebenza eWalesini. Kamandi ke nabantu babukele bazawuyazi loo nto. Bengincokola nomnye umuntu apha eWalesini sincokola apha ndithi kuye into yoba ndibuza into yoba okay unomcimbi nawo ndibuze man ii-CD ziyafumaneka. Hey azawuthingaza into yoba hayi ii-CD asafumaneki ngoku because ngoku sekusetyenziswa digital uthi digital ke mhlawumbi kuthiwa kuthengisa i-USBs, right? Yeah, so ndizama ucheck into yoba mhlawumbi ukumaintain istandard somculo no mhlawumbe Maskandi whether Maskandi yonke nje ijantre yomculo khoyo apha eMzantsi Afrika ungathini buthi? Funeka sihambe namaxesha asinayinceda loo nto leyo kuyanyanzeleka. Okay, funeka ni-evolve kuyanyanzeleka si-evolve because ngoku sesihamba digital sikwi-social media uba ukho ko-TikTok ko-Facebook ko-Instagram nakobani ngubani uzawwazi njani like
even nemoto nawuthi uthenga imoto ayisenandawo ufaka i-CD noba kuthiwa uthenga i-laptop ayinandawo ufaka i-CD so sesiphusha ngee-USBs na-online. Alright. Okay, so now kungoku si-evolvile and everything kukho social media. Yeah. Ne? So now social media there's haters and supporters. Yeah. Ne? Which is as a haters leader to each challenges apha emculweni. Yes. Yeah. So now how do you overcome as a challenges and like what keeps you going? Ukubona xa uqonda ndifuna uncama ke namhlanje I'm tired. What keeps you going? Mna i-haters zam ndithatha eziba zii-followers zam okanye zii-supporters zam. I-bad publicity mna ndijika ibe yi-positive publicity. So if ever whoever uthetha anything bad about Tornado uzawumamela laa nto umntu ithethwa ngulaa mntu embi ngam afuna uyolandela uTornado. Xa efika kupage kaTornado, uTornado ubhizi uzipushela into zakhe afika athanda kaTornado ndifumene ifollow eyi-1 ndifumene ifollow eyi-1 ngenxa yomntu oyi-1 ebethetha kakubi ngam phaa eyi-1 or 2 followers And it happens. wonke umntu uzawubuza ngubani umntu uzawubuza ngubani ozama kuthethwa ngaye ngubani uTornado kuthethwa ngaye emva kokuya It happens ne umntu xa icapukela ne it happens umntu xa icapukela acofa ufollow phaa because ufuna ubona yonke into exactly ufuna ubona le ufuna uconfirma le ndithethwa akayazi uba yena xa efika there is no such a thing umculo kaTornado is a good person. Mna bafo zininzi gqithi into ezithethwe ngam ezinegative. I just keep quiet. Okay. Ndifumana followers on a daily basis. Ndifumana abantu on WhatsApp ayo abafuna umculo siya ngaphambi nto basi ngaphambi nto basivane kukho lento yamadabi apha isanokuphuma ngongoku nje kungenjalo nje hey yenza imihlola and kuyabonakala into yoba abantu yababhidisa man because wonke umuntu abokhala ku TikTok ukhala amadabi khawuthethe nathi ngamadabi. Amadabi yi-single track yam latest single track yam endiyikhuphe last week ndithetha nawo nje ileqa u-10,000 views on YouTube. Okay. So i-single track zam kazihleki kandihleki when it comes to i-single track i-albums ndiyazikhupha and into endinoyitsho abantu bakuthi Eastern Cape bathanda isingqi sethu sakuthi and ba-proud. Ndiyawenza uMasikhandi hayi futhi ndiya-excela ndiyabodlula abaninzi nabo bayayazi loo nto but when it comes to esasigqaleka sakuthi sinephondo hayi ungadlala nzima ofuna unditshalenje nokandibizi ofuna unditshalenje ndiredi makayazi hayi lesabozibuzela la phondo. Okay now siyababa unzima and apha emculweni so now ke ukuyenzeka ba ukhona umuntu ofuna ukubhuka mhlambe umntana olumcimbi wenza njani? Maka contact nje number yami okanye ku social media yami uzanifumana pha Tornado Ndendeni noba uye ku Instagram, TikTok, Facebook uyamfumana uTornado Ndendeni. I-contact zami zipha kodwa inamba yami ndingayinikeza 078 3956 954 0783956 yafumaneka pha for i-bookings for everything else. Okay now it happens ba umuntu akakwazi ke umuntu ngoku ufuna ukuva uperforma siza kubona nini ngeliphi ixesha? Yho zininzi ndawo ndiperforma kuzo ndizayoperforma nangoku ngapha eKZN nase-Eastern Cape eTsomo ininzi like ndibhizi like andingomntu ofumaneka nani yazi uba nisokolo nala mcimbi we-7 nindifumene nzima kwanina so because ndibhizi and everywhere okuzokubamba Okay ke babukeli sivala kanjalo ya namhlanje. Inkosi.